Idah Laila, hancur lebur tulangnya, serta hangus tubuhnya, ya kok. Badan dihimpit bumi dan dibakar api. Tetapi sebaliknya, insan yang penuh dosa akan dicangrep di neraka. Api yang membara membakar tongkengnya. Ya kok. Memang senyum kuberikan kepada semua orang, namun cinta dan kasihku hanya untukmu seorang, hanya untukmu seorang. Teng, tere, teng, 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 ya kok. Nèka nè, apa? Qur'an bâdâ, kèng jhârâng orèng ngajhi ngangghuy HP mangkèn. Hadis bâdâ, kètab bâdâ, sè lo' akalambhiyân bâdâ. Mon arè adâ' rè, Ka'. Mon arè jhâ' HP-na ustad rèya. Mon jhâ' orèng ghulâ ustad. Adâ' mon nèka adâ' kok, iyâ jhâ' orèng ghulâ ustad. Adâ' jhâ' mon adâ' kompor nè jhâ' orèng ghulâ ustad. Jhâ' binè ngangghuy kalambhi rèng legislatif, yâ, Ka'. Pas èadâ' bâdâ ghâmbhâr pako, pas bâdâ bâcaan, "Coblos di bawah ini," dâ' iyâ. Bâkal èngghi, tèngghu ghu-lagghu kapan bhâi pèlèyan, ayo. Ghu ta' bâdâ ghâmbhâr orèng, bâdâ ghâmbhâr pako, anu, pas bâdâ bâcaan. Jangan lupa, coblos di bawah ini, bertanda apaan aku bâdâ. Ya Allah. Haram ghulâ akhir nyoblos, aku mon dâ' iyâ. Bâ, pèlèyan maksodda. Adâ' lakè' binè', lambâ' kè'-lakè' nèka makè lambâ' krusu mon mandi apolong padâ lakè'èng. Iyâ bhender padâ haram, tapè kan bâk lumayan kalau padâ mon mangkèn pas lakè' binè', hadirin. Lambâ' lakè' mon mandi kan mandi ka somor, ta' ènggi? Amolè ghi' è attas la èbukka' salebbâr bân sarong. Pas ètekkem. Kakè jârèya noro' ta' tao kakè, Bu. Arè tang kanca rè sampo dâjâna. Ètekkem pan dâpa' ka somor, pan nèmbâ'â ta' bisa. Jhâ' tanangnga karè salajâ. Èttongnga èpanekkem dâjâ. Abu, teppa' ka rèng bhirâ jhâ' rèngan pènter terro bisa'a nèmbâ' ghu ta' pas èpelkot ka budi dâjâ. Ella, jhâ' ghellâ' ta' tao kakè. Arèya, nè. Aman pan èpelkot bisa'a nèmbâ' dâjâ. Sala dâ' ta' èkatèla. Kèng dhi-budhi enga' tuyul dan ba'yul, dâ'. Jhâ' rèng sè palèman sè ètolè sè ngoca' èdina'aghi. Mon la kala potè, pas dâ' iyâ, Ka'. Mon la kala ghântheng. Aslina ghulâ bânnè kèng celleng, kèng polana ra-a'a nèka potè, iyâ, pas ghulâ èlang, pas. Mon sè nèka lakar napa cang pembanding, Ka'. Mangkana ghulâ jhâ' papolong bân sè konèng, ma' lè ta' celleng ghulâ. Ghulâ mènè papolong, jhâ' papolong bân ra-a'a, papolong bân janda bhâi. Ènà polong bân nèka lo anu ghulâ, papolong bân janda bhâi ghulâ napa? Ngaghellâ'. Pola janda sè aghellâ' jâ. Mayu, mana. Ajâ ro'-noro' urusanna ghulâ nèka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. الآية، صدق الله العظيم. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء، para alim, para ulama, ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan, ajunan sè molja Raden Kiai Haji Muhammad Isbat Abdul Qadir. Dâ' salèrana bhâdhân kaulâ ngatorraghi ta'zim bân hormat sarajâ-rajâèpon. Ajunan sè molja Kiai Haji Bayudawi, ajunan Kiai Haji Fauzan Abdul Hannan, tor jhughân ta' kalèp akhil mahbub Kiai Sa'dud Darain Musleh, sè ampon aparèng èlmo dâ' kaulâ ajunan. Tor jhughân ajunan sè molja Kiai Haji Bahrur Rasyid, Kiai Haji Suhari, Kiai Haji Muhammad Liden, Kiai Haji Muhammad Hasyim, Kiai Haji Abdussalam, Kiai Haji Zainuddin, bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru sè hadir, nyo'on sapora. Ta' bisa nyebbhut sadhâjâ karna katerbatasan pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci satu per satu, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ ghuru sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat hadir di tengah-tengah kita, Kiai Fathur Rahman selaku pemangku Dhisa Pira Tèmor, beserta seluruh jajaran aparatur dhisaèpon, baik di tingkat carèk atau di jajaran apel, tanpa terkecuali. Sahibud da'wah wa sahibul manzil, Abah Haji Ma'idi, kedua mempelai antara Al Ustadz Supandi kalabân raji tercintaèpon Ustadzah Raudhatul Jannah, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat yang hadir tanpa terkecuali, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin, haqqul yakin, ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, è sa'at samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi apolong è ka'dinto dalam rangka ngemmit mantan sè kaduwâ, èkemmit kalabân pangajiyân, èkemmit kalabân dzikir. Samoghâ'â teppa'a ka dhâbuna ulama, "Ma asyraqat bidayatuhu asyraqat nihayatuhu." Ketika awwalla ka'dinto ampon saè, maka kabudhina bi' Allah èjâgâ èpapagghun saè. Sehingga mantan sè kaduwâ èpadhâddhi mantan sè barokah. Enga' napa mantan sè barokah? Orèng akabin sè èkoca' barokah ka'dinto bânnè orèng akaluwarga, pan-akaluwarga pas èparèngè soghi. Bhunten, bânnè okoran barokah, meskipun barokah ka'dinto bisa berbentuk soghi otabâ rizki. Orèng akabin èkoca' barokah ka'dinto bânnè pas mantanna lakè' binè' ta' atokar sakalè, bhunten. Tapè sè ènyamaè mantan sè ollè barokah, èngghi ka'dinto mantan sè sajân èberri' bhâreng sareng Allah, sè dâ'-adâ'na kadhibi' mangkèn kaduwâ, sajân nambâi tako' dâ' ajunan Allah, sajân nambâi ibâdâ dâ' ajunan Allah, sajân nambâi semma' dâ' Ghustè Allah. Dhâddhi, makè mantan nèka serrèng atokar, kèng mon dâ'-adâ'na bhâjâng kadhibi', pan abinè pas aberjemaah. Mon dâ'-adâ'na ta' jâgâ malem, kèng mangkèn pas bisa asolat malem. Dâ'-adâ'na ghi' bhujâng ta' ngajhi Al-Qur'an, kapan apolong mangkèn pas ngajhi Al-Qur'an. Makè mantanna nèka atokar ta' bu-ambu ka'dinto mantan sè ollè barokah, hadirin. Dhâddhi, barokah nèka ta' èokor kalabân soghi, ta' èokor kalabân jabatan. Terro kadhâng rèng Madhurâ nèka ngokor barokah kalabân nèka. Mon pas bâdâ orèng mondhuk, kalowar dâri pondhuk, pas soghi, pas kabbhi ngoca', "Lè barokah na'-kana' ro, pas soghi, ko." Mon pas sè soghi nèka okoran barokah bân sè soghi sè èangghep barokah, sè malarat kassa nyangghuy kennèng bâlâ, dhâggi'. Bhunten, hadirin, sama sakalè bânnè okoran ka'dinto. Meskipun barokah dâri Allah ka'dinto bisa berbentuk kalabân kasoghiyân. Bisa soghi, dhâddhi barokah nèka bisa. Gara-gara ollè barokah, pas èpasoghi. Kèng soghina ngèbâ barokah kèya. Èberri' dhunnya bi' Allah, kèng pan èberri' dhunnya pas lambâ'. Nyombhâng ka masjid, nyombhâng ka madrasah, ka rèng mèskèn aparèng, ka ana' yatim aberri'. Nèka barokah. Tapè mon cerrè', tapè adâ' mon è kanto cerrè' adâ' ta' ènggi, Ka'? Adâ'. Mesti bânnya' nè cè' cerrè', Ka'. Mon cerrè' rè kan cè'-cèdhi'. Dhâddhi, barokah nèka bânnè èokor dâri mapan odi'na, ta' èokor dâri jabatan sè tèngghi, ta' èokor dâri dhunnya sè bânnya'. Pasèra orèng sè sajân semma' ka Allah, sajân tako' ka Allah, sajân bânnya' adzikkir, sajân bânnya' alako bhâghus bân alako to'at, berarti ka'dinto kèng kèngèng barokah, hadirin. Kadhi ajunan mangkèn nè, ajunan mangkèn nè kèng barokah. Amin, kodhu. Mè' dâ' iyâ duwâghi dinna'. Bâ ma' ta' barokah, hadirin. Jhâ' ajunan mangkèn nèka lèngghi 3 jhâm sampèyan è majlis dzikkir nèka. Ajunan lèngghi è majlis dzikkir 3 jhâm. Bân bi' Allah ètolès adzikkir salama 3 jhâm. Mon bânnè kèng pangajiyân, ta' kèra kowat, Ka', adzikkir 3 jhâm nèka. Saporana napa polè ajunan, makè sè neggu' mik mon èro adzikkir 3 jhâm ta' mampu, Ka'. Ta' parcajâ, oddhiyaghi kèdhi'. Mon pas marè maghrib sampè' kol 10, pas adhep bârâ' ta' atolè sakalè, ta' aghuliyân sakalè. Jâgâin, tè. Ngèdhâ. Tapè kan bhunten ajunan mangkèn, alhamdulillah, salama 3 jhâm, ta' aghuliyân, tè, ènggi. Jhâ' rèng sapalèman sè ètolè sè ngoca' èdina'aghi. Mon la kala potè, pas dâ' iyâ, Ka'. Mon la kala ghântheng, aslina ghulâ bânnè kèng celleng, kèng polana ra-a'a nèka potè, iyâ pas ghulâ èlang, pas. Mon sè nèka lakar napa cang pembanding, Ka'. Mangkana ghulâ cè' papolong bân sè konèng, ma' lè ta' celleng ghulâ. Ghulâ mènè papolong, cè' papolong bân ra-a'a, papolong bân janda, bhuy. Ini papolong bân nèka lo anu ghulâ. Papolong bân janda, bhuy, ghulâ napa? Ngaghellâ'. Pola janda sè aghellâ' jâ. Ayo, mana? Aja ro'-noro' urusan ghulâ nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya, manossa nèka napa cang pembandingnga, Bu? Mangkana ghulâ sering ngabâlâ ka nè'-binè'. Nè'-binè' nèka mon terro potèya, ta' osa ngangghuy skincare. La nyarè kanca sè cellengngan la potè. Dhâddhi ajunan mangkèn ka'dinto hadirin, dâlem kabâdâ'ân barokah. Mowang bâkto sakejjhâ' pahalong-polong, tapangghi bân tatangghâ, bisa abu-dhâbu bân tatangghâ. Mon bânnè kèng marghâna pangajiyân, sibuk ghulâ bân sampèyan marghâna dhunnya, Ka'. Sè è bârâ' ka bârâ', sè è tèmor ka tèmor, sè è dâjâ ka dâjâ, sè è lao' ka lao'. Bhender? Kara-kara pangajiyân, ghu ta' pas ambu sè mèkkèr dhunnya mangkèn. 3 jhâm ta' aghuliyân. Molèya kaadâ', todus berkat marè ngala'. Apa kan èngghi sampèyan kan ta' kèra palèman nèka. Mangkana sè ngartè kodhu sè apidato, mangkana ghellâ' dhâbuna Kè Abdussalam, "Karena penceramahna dua orèng, maka sambutan diralat." Arapa? Ta' lem-malem. Karena nèka mon pas sampè' lem-malem sampèyan sè bâdâ è kanto nèka, ghulâ pas apidato sampè' kol 5, sampèyan ta' kèra palèman. Kan todus sè nèntènga berkat bi'-dhibi'ân sampèyan. Ta' kèra molè sampèyan, kèng mon ghulâ apidato sampè' kol 5 dâpa' ka compo' ghulâ èpèsowè. Colong Holil cè' lanjhângnga èko. Arapa, Ka'? Ghilo' ngarè', cong, engko', cong. Cocok èko. Yâ, saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Korang bân lebbina nyo'on sapora, cocok. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr dhâddhi lan-jhâlân salamet, èngghi, Ka'? Kèng jhâ' kobâtèr, jhâ' kobâtèr. Ajunan mangkèn sè hadir nèka insyaallah bhâkal maso' sowarghâ kabbhi. Kèng sapora. Kaulâ ngabâlâ sanèka bânnè untuk at-tasahul fid din, bânnè untuk ghâbây pangghâmpangan tèng-èntèngan, bânnè, Ka'. Bânnè. Kèng dhân kaulâ ngabâlâ ka'dinto, ajunan ma'lè semangat, entar dâ' ka tempat sè tempat ka'dinto bâdâ kaitan kalabân èlmo. Entar dâ' ka tempat sè tempat nèka bâdâ ulama-ulama Allah. Hadirin, bâdâ sèttong kètab, nyamana An-Nawadir. Kètab An-Nawadir nèka ètolès sareng Al-Imam Syihabuddin Al-Qulyubi. È dâlem kètab An-Nawadir ka'dinto, Al-Imam Ka'bil Ahbar acarèta bahwa budiyân ommat Nabi Muhammad nèka èpapolong, hadirin, è mahsyar, akhèrra pas ègiring èghibâ dâ' ka mizan untuk èparèksa amalla. Cem-macem manossa nèka. Bâdâ sè bhâghus, bâdâ sè seddhengngan, bâdâ sè jhubâ'. Sè bhâghus, sabâ' ka sowarghâ. Sè jhubâ', èghibâ ka naraka. Èngghi soro bhâghus kabbhi jhâ' la essèna alam, ta' èngghi, Ka'? Manossa nèka mon èsoro bhâghus kabbhi ta' bisa, Ka', lo' bisa. Èsoro jhubâ' kabbhi, bhunten ta' kèra. Pagghun bâdâ bhâghus, bâdâ jhubâ'. Tellor sapatarangan bhâi bâdâ sè samburughân. Cuman kan sè palèng penting jhâ' sampè' bânnya'an jhubâ'eng. Bân jhâ' sampè' sè jhubâ' teppa' ka ghulâ ajunan. Masalah kèng essèna alam cem-macem, Bu. Allah sè adhâbu, "Tsumma awrasnal kitabal ladzina istafaina min ibadina, faminhum zalimun li nafsihi, wa minhum muqtasid, wa minhum sabiqun bil khairati bi idznillah." Manossa nèka bâgi tello', bâdâ zalimun li nafsih, zalim ka abâ'na dhibi'. Bâdâ muqtasid, dheng-seddheng. Bâdâ sabiqun bil khairat, coma endâ' kalakowan bhâghus. Bâdâ orèng kabhâghus ta' endâ' jhubâ' malolo. Sèrè nèka, rèng kapèr. Jhâ' sakènga hèwan, wâng-ghuwâng. Onèng wâng-ghuwâng, Ka'? Èngghi makè ta' onèng la ongghu ghi' nyarè hèwanna bilâ sè marè pangajiân. Sapora, wâng-ghuwâng nèka coma ngakan tamanco', Ka'. Wâng-ghuwâng nèka mon èsabâ' ka roti, abâli ka tamanco' polè. Wâng-ghuwâng. Bâdâ manossa nèka muqtasid, dheng-seddheng. Kajhubâ' endâ', kabhâghus kasokan. Jhâ' sakènga hèwan teppa' ka lala. Roti endâ', tamanco' padâ, ètè ngènom, pacarèn dhujân. Lala. Mangkana ca'èpon ulama, "Minas su'bi iqna'udz dzubab anna zuhura ajmalu minal kumamah." Kalakowan sè palèng malarat nèka aberri' onèng ka lala bahwa kembhâng lebbi bhâghus ètèmbhâng pacarèn. Adâ' sè bisa aberri' tao, Ka'. Mon wâng-ghuwâng ta' endâ' ka roti, wajar, lakar kakana tamanco'. Lala nèka kan padâ endâ', roti endâ', tamanco' endâ'. Arapa ta' osa ngakan tamanco', la ngakan roti bhâi jhâ' padâ endâ'. Sampè' mangkèn adâ' orèng sè bisa aberri' tao ka lala. Mangkana, "Minas su'bi iqna'udz dzubab, anna zuhura ajmalu minal kumamah." Kalakowan sè palèng malarat nèka aberri' tao ka lala bahwa kembhâng lebbi bhâghus ètèmbhâng pacarèn. Lo' bisa sampè' mangkèn. Iyâ, biyasa sè alam nèka. Adhu, pangajiân, hadir. Sholawatan, nangis. Orkes, ajogèt. Tapè nèka è Bhângkalan. Mon è kanto ca'èpon jungsara'an, Ka'. Bâdâ kalompo' sè nomer tello'. Sabiqum bil khairati bi idznillah. Jhung lu-ghâllu, jhung nya'-bânnya'an lako bhâghus. Sèra? Ghuru-ghuru kaulâ ajunan sè bâdâ è langghâr nèka maso' sabiqun bil khairat. Mandhâr kaulâ bân ajunan budiyân èghibâ'â. La samponna apolong, èpangghi sè kamma sè bhâghus, kamma sè jhubâ'. Sè bhâghus èghibâ ka sowarghâ, sè jhubâ' èghibâ ka naraka. Sabellum maso' naraka bi' Allah ghu ta' èdhikanè bâgiyân orèng-orèng sè bâ'-jhubâ' nèka. Bâgiyân orèng-orèng sè èpamaso'a naraka nè bi' Allah èdhikanè. Malaèkat, èghibâ dâ' emma ommat Nabbhi Muhammad, yâ? Èghibâ ka naraka, Pangèran. Coba parèksa polè mè' pola bâdâ kalakowan sè bisa adhâddhiyâghi burung maso' naraka bân abâli ka sowarghâ. Adâ', Pangèran, lastarè nèka. Nèka la marè ètampè, marè èdi'di'. Res-bherressa marè èpalaèn, cor-ancora marè èpalaèn. Nèka karè pètompèna nèka. La karo urusan obbhâr nèka. Coba tanya'aghi malaèkat mè' pola jiyâ toman toju' bân orèng alèm. Enten ta' ngajhi, Ka'. Kèng bâdâ orèng alèm lèngghi, bâh, lèngghi kèya èdhi'ing. Apolong sèttong tempat bân orèng alèm. Coba tanya'aghi sè hadir jâ. Mè' pola toman bâdâ sè toman toju' bân orèng sè andi' èlmona Allah, bân para ulama, bân para wali, bân para habaib, pola toman toju' bân orèng alèm. Èparèksanè, ghu bâdâ sè toman toju' bân rèng alèm, Ka'. Ètanya'aghi, ko' biyasana bân copet, ko'. Ko' biyasana bân malèng. Kèng la bâh toju' bân-bânnèyan kabbhi nèka. Hadirin, mangkana èdhâbuwâghi bi' ulama, "Man jalasa janasa." Pasèra orèng sè apolong toju' maka èkalompo'aghi. Dâlko' kassa lo' potè kabbhi, Ka'. Bâdâ sè blurik dâlko' kassa. Dâlko' kassa bâdâ sè celleng, hadirin. Kèng pan apolong bân dâlko' laèn sè potè, bi' panjhennengngan nyangghu potè kabbhi dâlko' kassa. Sanèka manossa nèka mon along-polong. Apolong bân malèng makè ta' ètangkep bi' polisi, ècurigaè, Ka'. Apolong bân kèyaè makè ta' èberri' amplop, èangka'è anggur. Kèyaè ta' adhâ'âr, abbhu, abi' lèma'. Sanèka rèng apolong nèko. Allahumma sholli ala Muhammad. Coba tèngghu mè' jiyâ mè' pola toman apolong bân rèng alèm. Bhunten, Pangèran, ta' toman. Mon ta' toman, coba tèngghu mè' pola nyamana padâ bân asmana kèyaè. Mè' pola nyamana padâ bân asmana kèyaè. Èparèksanè orèng sè nya'-bânnya'. Ghu bâdâ sè padâ bân asmana kèyaè, Ka', nyamana, Ka'. Kakè sapa? Petta'. Kakè Polo'. Kakè Pennai. Arèya cobi' kè la bâh dâpor atal-talan kabbhi. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu sanèka, "Innakum tud'auna yaumal qiyamah bi asma'ikum wa bi asma'i abaikum, fa ahsinu asma'akum." Sampèyan budiyân bhâkal èpanggil arè kèyamat kalabân asmana sampèyan bân kalabân asmana rèng seppona sampèyan. Maka pabhâghus asmana sampèyan. Mon aparèng nyama pasaè. Mon bâdâ nyama ta' saè, obâ. Pas bâdâ rèng anyama Pennai, obâ. Yâ bâdâ remma jhâ' orèng Bhirâ Tèmor la tao kabbhi jhâ' arè nyamana Pennai. Pennai yâ jhâ' buwâng, kèng sabellum Pennai jhâ' berri' Muhammad, Muhammad Pennai. Iyâ, mon èobâ jhâ' la towa, Ka', orèng la tao Pennai kabbhi, berri' Muhammad, Muhammad Pennai. Sanèka. Tapè kan è Madhurâ nyama sè èobâ biyasana bânnè kèng jhubâ', kèng orèngnga sakè'. Wah, adhâbu orèng Bhirâ Tèmor, "Abu, ta' mabâ berrâ' ghâllu nyama." Sapora. Dan ghulâ lambâ' nèka lahir, ghulâ ènyamaè Zaini. Dhâddhi lambâ' nèka nyama ghulâ dâ'-adâ'eng Zaini, hadirin. Ènyamaè Zaini ghulâ. Ghu ta' pas bi'. Adzan, Ka', ghi. Tinggal istirahat dhimèn, ghi, sambi jawab, Ka', ghi. Bhunten, Ka', ta' kèra abit ghulâ marèna, ètambâ'âna dhiddhi' karo. Jawab dhimèn, ngèrèng. Langkong di atas. Kedua itu. Mari, Abdul. Allahumma sholli ala Muhammad. Terrosaghina dhiddhi', Ka'. Tinggal dântè'aghi, Ka', ghi. Yâ, sampèyan palèman ta' napa. Bhunga ghulâ noro'aghina. Dhâddhi, lambâ' ghulâ nèka nyamana dâ'-adâ'eng Zaini. Ghulâ nèka anyama Zaini lambâ'. Lahir ènyamaè Zaini. Pas bi' burca jâ, Pak. Ca' ghellâ' lambâ' mon satèya ghântheng ajâ, Bu. Pola bâdâ sè endâ', mayu. Polana sakè' ènyamaè Zaini ghulâ, pas èobâ. Èobâ Kholis. Dhâddhi dâri Zaini ghulâ pas aobâ Kholis. Pan èobâ Kholis pas jân sara ghulâ. Hah? Ta' langkong, Ka' Lis. Jhâ' co-koco tako' èpatè'è sonna, Ka'. Bhunten, sapora Ka' Lis bânnè ghulâ nèka. Ambo pa' èpatè'è sonna dhâggi'. Sè ngajhâk ngocol, lho. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi ghulâ èobâ Kholis, pas jân sara, bahkan ghulâ nèka ca'èpon bânnè karo jân sara, sempat matè ghulâ. Enjâ' mon dinna' ta' kèra matè. Ta' kèra mè' panyarè sonna èpatè'è kadâ'. Akhèrra polana ghulâ jân sara ènyamaè Kholis, pas èghibâ dâ' sèttong kèyaè, hadirin. Pas bi' kèyaè nèka, pas dhâbuwâghi sanèka. Jhâ' obâ kèya bi' ko' ènyama'ana Kholil Yasin. Mangkana ghulâ Kholil Yasin nèka bânnè Kholil bin Yasin, bânnè. Yasin nèka bânnè asmana rèng seppo ghulâ. Kholil Yasin nèka asmana nyama ghulâ kadhibi'. Karna tafa'ulan dâ' ka Kèyaè Haji Kholil Yasin Kèpang. Dhâddhi è Kèpang nèka Kè Kholil andi' pottra Kè Yasin. Kè Yasin bin Kè Kholil bin Kè Yasin. Dhâddhi Kè Kholil Yasin, akhèrra pas nyamana nèka pas èbâghi ghulâ, ghulâ pas Kholil Yasin. Nyamana bapa' ghulâ, bânnè Yasin. Sapa? Rahasia. Bâjâ ghulâ nèka ana' rèng tanè, Ka'. Ghulâ nèka ana' rèng tanè, asli rèng tanè totok nèka lho. Mangkana bapa' ghulâ nèka nyamana ya nyama tanè. Salala rèng tanè orèng kona bapa' ghulâ. Dhâddhi bapa' ghulâ nèka nyamana ya bânnè nyama-nyama jhâ' bânnè ana' kèyaè. Bapa' ghulâ nèka nyama, kèng jhâ' la-bâlâ dâ' ka orèng. Karo ka sampèyan nèka ghulâ kabâlâ. Bapa' ghulâ nèka nyamana Marikan. Dimma bâdâ kèyaè nyama Marikan, Ka'? Ya, jhâ' ghulâ bânnè ana' kèyaè, jhâ' ghulâ ana' rèng tanè. Mangkana ghulâ mon apolong bân Kè Musleh, bi' Kè Musleh. Kabâlâ Kè Kholil, jhâ' sampèyan nèka bânnè ana' kèyaè. Makè ghulâ kabâlâ, jhâ' Kè Musleh bânnè ana' kèyaè. Anapa? Ma'lè menumbuhkan semangat ka orèng-orèng tanè untuk mamondhuk pottrana. Bahwa tanè ta' kodhu dhâddhi tanè, hadirin. Kaulâ bân ajunan ana' nèka ta' kodhu tanè. Makè tanè, belum tentu ana' dhâddhi rèng tanè. Sapora, napa-napa polè tanè. Malèng sakalè, makè malèng, belum tentu ana' dhâddhi malèng. Bisa saja dhâddhi copet. Iyâ kan, jungkèlaghân polè, Ka', mon dhâddhi. Dhâddhi, bapa' ghulâ nèka nyamana Marikan, bapa' ghulâ nèka ampon sèdhâ. Èng bi' ghulâ ètambâi Muhammad Marikan, sanèka ma'lè bâdâ Muhammad, dâ. Dhâddhi Marikan. Orèng mon tanya'aghi ghulâ, "Sèra nyamana bapa' sampèyan?" "Yasin." "Bânnè, Kholil Yasin nèka nyama ghulâ. Bapa' ghulâ nyamana Marikan." Kèng lè ta' anu bi' ghulâ kabâlâ, kèng bapa' ghulâ nèka rèng India, ko' bi' ghulâ. India, èngghi empa' satarètanan, Shahrukh Khan, Salman Khan, Aamir Khan, pas Marikan nèka dâ. Ella, jhâ' cerrèng pentong mon co-ngoco ka kèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi sareng Allah coba tanya'aghi malaèkat nè pola nyamana padâ bân nyamana orèng alim. Ta' padâ, hadirin. Sè nomer tello' coba tanya'aghi, mè' pola toman andi' parasaan lebur atè senneng ka rèng alim. Mè' pola toman senneng ka kèyaè. Tanya'aghi orèng jâ mè' pola toman senneng ka ulama, mè' pola toman senneng ka kèyaè. Enjâ', adâ' sè senneng ka kèyaè. Adâ' sè lebur ka kèyaè karo lebur ka nyaè maghi bâdâ. Buhahaha, kok sapa? Sè kemma sè ngalakak jâ, Ka'? Soro molè kadâ', Ka', jâ, Ka', sè kemma. Cocok, kok. Dan ghâjâ-ghâjâ rè, Ka', ghâjâ. Coba tanya'aghi malaèkat mè' pola toman lebur ka orèng alim. Ta' toman lebur ka rèng alim sakalè nèka. Pertanyaan sè nomer empa' terakhir, tanya'aghi malaèkat, "Mè' pola toman lebur ka sèttong orèng, sè orèng jiyâ lebur ka orèng alim. Ta' lebur dhibi' ka rèng alim, lebur ka orèng, orèng nèka lebur ka rèng alim." Ghu ta' pas bânnya', Ka'. Ketika bâdâ sè lebur ka orèng, orèng nèka lebur ka rèng alim. Ca'èpon Imam Syihabuddin Al-Qulyubi, ghu ta' pas burung sè èpamaso'a naraka, pas èobâ èpamaso' ka sowarghâ. Torè, mon enga' ka carèta neng kitab An-Nawadir nèka, rajâ atè, sampèyan sadhâjâ nèka insyaallah bhâkal maso' sowarghâ kabbhi budiyân. Mangkèn èrabuin Raden Kiai Haji Isbat Abdul Qadir, èrabuin Kiai Haji Baidawi, bân para ghuru, para kiai-kiai sè laèn. Jhâ' kobâtèr, hadirin. Ajunan sè mangkèn samajlis sareng ghuru kaulâ bân ajunan, samoghâ bi' Allah èpapolong sampè' ka akhèrat ka sowarghâ. Kaulâ bân ajunan salamet, hadirin. Amin. Bâh, mon bânnè kèng ngandhâllaghi nga' nèka kaulâ bân sampèyan mangkèn napa sè èandhâllaghi maso' sowarghâ, hadirin? Jhâ' ibâdâna kaulâ bân sampèyan mangkèn ta' padâ bân ibâdâ lambâ', ènggi? Kaulâ bân sampèyan mangkèn maghi abhâjâng kèng karo kèng notobhi fardhu, karo kèng nopoè lè ta' andi' otang. Mon abahas èsoro essa, mon abahas èsoro ètarèma kalabân ghânjhârân bânnya', mon dân kaulâ ka bhâjâng kaulâ nèka, Bu, jhâ' rèngan bhâjâng maghi abhâjâng enga' man-dhâmman, Ka'. Abhâjâng è masjid ayat kursi bun bârâ' èbâca. Abhâjâng è roma bun bârâng langghâr bâdâ ejjhemma. Ejjhemma matè. Èjhelling. Ènggi, kan? Apana polè, pas sampèyan abhâjâng, sè binè' ama'mom, sè lakè' ngimami. Sè lakè' ta' koca'an, pas kaossa è budi bâdâ bâca'anna. Kecap manis cap bango terbuat dari bahan-bahan pilihan. Èbâca apa marè bi' binèna, jâ. Tèghâ ta' maca Fatihah binèna è budi. Mangkana neng kitab Fathul Mu'in nèka èdhâbuwâghi, makro abhâjâng ngèbâ kalambhi sè aghâmbhâr, al-mukhattat bihi, al-mukhattat alaihi, al-mukhattat anhu. Makro abhâjâng ngangghuy kalambhi sè bâdâ ghâmbhârrâ, sajâdâ sè bâdâ ghâmbhârrâ. Makro, hadirin. Jhâ' kaulâ bân ajunan adhep ka bârâ', kalender sè ètèngalè. Kalender 2014 rowa sampè' 2023 pagghun ta' èkala'. Jhâ' ghi' kalender kèyaèna ghi' ngodâ sampè' kèyaèna ajhânggu'ân potè tèghâ pagghun ta' èkala'. Iyâ, sè ètèngalè dâ' iyâ. Nondhu' ka bâbâ, sajâdâna bâdâ ghâmbhâr Mekka. Ghu ta' la bângnga Mekka sè èbitong, tung, duwâ', tello', empa', tung, duwâ', tello'. Mè' neng bâllu', Bang. Ma' nèka sè èghibâ sowarghâ kaulâ bân sampèyan. Tor kadhâng iyâ kalambhi nga' ghi' buru rowa sè èangghuy abhâjâng èbâca. Mangkana lebbi binè' ta' langkong, Bu. 2024 nèka para' pil-pil, kan, pilihan legislatif, pilihan presiden. Ta' langkong mon binè' jhâ' ngangghuyan kalambhi nga' nèka, Bu. Ghulâ sè maca rowa, Bu, pèkkèran man-dhâmman. Jhâ' binè' ngangghuy kalambhi rèng legislatif, yâ, Ka'. Pas è adâ' bâdâ ghâmbhâr pako, pas bâdâ bâcaan, "Coblos di bawah ini," dâ' iyâ. Bâkal èngghi, tèngghu ghu lagghu' kapan bhâi pèlèyan, ayo. Ghu ta' bâdâ ghâmbhâr orèng, bâdâ ghâmbhâr pako, anu, pas bâdâ bâcaan. "Jangan lupa, coblos di bawah ini," bertanda apana ghu bâdâ. Ya Allah. Haram ghulâ aghâr nyoblos, Bu, mon dâ' iyâ. Bâ, pèlèyan maksodda. Nèka jhâ' ghellâ' tao apa kakè? Molaè kadâ' kana. Ghellâ' rèya. Amal apa mangkèn sè èandellaghi, Ka'? Kèng mon aketthèng ka èlmo nèka, mon ghi' bâdâ bâu èlmo nga' mangkèn laèn, entar ka' bâdâ pangajiân mangkèn ta' ngartè mè' apolong bân kèyaè nèka. "Wa kullu ma yata'allaqu bil ilmi syarif, syarifun indallah." Mon la au-bâu kalabân èlmo sè molja, molja, Ka'. Ta' mon zaman lambâ', Ka', mon zaman lambâ' jhâ' adâ' ma'siyat, ngghi. Ajunan ghi' ngodâ, ajunan ghi' anom, aman lambâ', Ka', ma'siyat tadâ'. Mon mangkèn jhâ' makè la HP nèka èssèna ma'siyat kabbhi rè, Ka'. Nèka nè, apa? Qur'an bâdâ, kèng jhârâng orèng ngajhi ngangghuy HP mangkèn. Hadis bâdâ, kètab bâdâ, sè lo' akalambhiyân bâdâ. Mon arè adâ' rè, Ka'. Mon arè jhâ' HP-na ustad rèya. Mon jhâ' rèng ghulâ ustad. Adâ' mon nèka adâ' kok, iyâ jhâ' rèng ghulâ ustad. Adâ' ghâmbhâr nèka jhâ' rèng ghulâ ustad. Mon zaman kona, aman, aman ta' aman zaman lambâ'? Lambâ' makè, abu, orèng bhirâ rè lambâ', palèng ghâjâna, palèng sogina, bânnè mobil, bânnè roma, andi' ètip. Dâ'i. Laguna awara rowa. Èngghi, kan? Tapè lambâ' makè lagu dangdut sè essèna akhèrat, hadirin. Makè lagu dangdut essèna Ida Laila, hancur lebur tulangnya, serta hangus tubuhnya, èko. Badan dihimpit bumi dan dibakar api. Makè lagu dangdut saè ta' saè? Ahmadi. Lakèna alagu sowarghâ. Tetapi sebaliknya, insan yang penuh dosa akan dicangrep di neraka. Api yang membara membakar tongkengnya. Èko. Èngghi, kan? Makè lagu cinta mon ghi' zaman taon 90 ta' marèngès, Ka'. Lagu cinta Ida Laila, lebur èkèdingngaghi. Memang senyum kuberikan kepada semua orang, namun cinta dan kasihku hanya untukmu seorang, hanya untukmu seorang. Teng, tere, teng, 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 èko. Kan nèka essèna kan, ghi? Berulang-ulang kali. Pan terro èpètè'a polè laguna sarong èpamaso' ka lobângnga kasèt, yen berdaya rè lambâ'. Èngghi, kan? Èngghi lambâ', ghi' lebur laguna. Arè è tèmor, è bârâ' lagu syi'ir Madhurâ'ân rowa. Mayyit pon èpakalowar dâri roma dâ' ka langghâr. Tarètan bân la-bhâlâna akompol sè mandi'enna. Mayyit acerrèng adhuwât, ajâm ngèdhing pas akothak. Sènga' kacong jhâ' tokaran, sabhâlâ'ân satarètan. Apa sè bâdâ kambhuli, jhâ' bâdâ sè ngadhibi'i. Mara sèngko' ghâbây tandhâ, andi' dhunnya ta' èghibâ. Makè la lagu tamba iman, Ka', ngghi? Kèng lambâ' nèka ta' lebur, Ka'. Kapan setrumma ta' kowat, bâtona ta' kowat, akina ta' kowat, monyèna pas monyè jhârângkong. Ngghi, kan? Yang kuharap tiada mungkin kembali. Pano kowat baterena. Bila hujan turun, tergugah hati. Lah, Mbak, mon nèka kènèng ta' tao, kakè. Ta' tao, nèka kènèng jhâ' kèra tao selebeu deh, ya. Gak bahaya, ta' itu. Adâ' lambâ', lambâ' maksiat nèka lo' patè bânnya', Ka'. Makè maksiat lambâ' lo' pas lakè' binè, Ka'. Lakè' binè lambâ' nèka ta' acampor, Ka'. Todus ta' èngghi? Bhâkalan, ta' bângal lambâ' nèka èghibâ kalowar. Mangkèn mon abhâkalan, mon ta' èghuncèng tellasan nyangghu kèng burung, hadirin. Sè ngajhâk bâghi la mon èghuncèng la. Bhâkal nèka ta' halal ghi. Apa jhâ' bânnya' orèng rèya, bânnè neng wâ'-duwâ'ân. Makè la bânnya' orèng mon nyeddhing haram, hadirin. Haram nèka bânnè coma masalah khulwah, bânnè coma neng wâ'-duwâ'ân, ikhtilat, iltiham, atemmona kolè' bân kolè'. Haram. Bhender lakar èghuncengnga bânnya' orèng. Coma jaringan jhâlânna bânnya' rosak, irrim-irrim, è tengnga rè, Ka', ghu ta'. Apa jhâna pola, ta' ollè dumun lambâ' aman, Ka'. Èngghi. Adâ' lakè' binè', lambâ' kè' lakè' nèka makè la bâk rusu mon mandi apolong padâ lakè'èng. Iyâ bhender padâ haram, tapè kan bâk lumayan kalau padâ mon mangkèn pas lakè' binè', hadirin. Lambâ' lakè' mon mandi kan mandi ka somor, ta' èngghi? Amolè ghi' è attas la èbukka' salebbâr bân sarong. Pas ètekkem. Kakè jârèya noro' ta' tao kakè, Bu. Arè tang kanca rè sampo dâjâna. Ètekkem pan dâpa' ka somor, pan nèmbâ'â ta' bisa. Jhâ' tanangnga karè salajâ. Èttongnga èpanekkem dâjâ. Abu, teppa' ka rèng bhirâ jhâ' rèngan pènter terro bisa'a nèmbâ ghu ta' pas èpelkot ka budi dâjâ. Ella, jhâ' ghellâ' ta' tao kakè. Arèya, nè. Aman pan èpelkot bisa nèmbâ dâjâ. Sala dâ' ta' èkatèla. Kèng dhi budi enga' tuyul dan bakyul, dâ'. Pramèla ka'dinto, hadirin, èbâlina polè. Tinggal makè zaman akhèr, Ka'. Tinggal makè maksiat mangkèn osom. Tapè kaulâ bân ajunan, mon ghi' aketthèng ka èlmo, mon ghi' semma' ka ulama, ghi' bâdâ arebbhân kaulâ bân ajunan salamet. Amin. Semoga sadhâjâ sè hadir dhâddhi orèng salamet. Amin. Bân mantan sè kaduwâ mangkèn kalabân barokana pangajiyân. Samoghâ teppa' ka dhâbuna ulama, "Ma asyraqat bidayatuh, asyraqat nihayatuh." Karna èawwali kalabân pangajiyân sè molja, mandhâr mantan dhâddhi mantan sè barokah. Enga' napa mantan barokah? Bânnè ta' atokar, bânnè. Bânnè sè soghi, bânnè. Sajân semma' ka Allah, sajân semma', sajân semma', sajân semma'. Ka'dinto tandhâ kèng mantanna barokah, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Cokop saka'dinto. Ya, ngonjhâng polè. Ayo, betul-betul ka satèya. Hah? Ayo. Mon janda sè ngoca', èburungngaghi pangajiân sè laèn ko'. Ana bâdâ janda pirang. Jhâ' ro'-noro', Ka'. Ayo, Lè', ola. Sapora, sambi aghâjâ', Ka', ghi. Semoga sè èpadâpa' dân kaulâ dhâddhi penyemangat kaulâ ajunan untuk lebur ka entar majelis-majelis dzikir bân majelis èlmo. Bâdâ kompolan, entar torè makè sengkajâ-kajâ. Bâdâ pangajiân, torè hadir makè sengkajâ-kajâ, Ka', mè' pola ka'dinto dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan salamet. Karna zaman mangkèn, zaman akhèr nè mon bânnè aketthèng ka èlmo. Napa sè èandâllaghi kaulâ bân ajunan? Jhâ' ibâdâna kaulâ bân ajunan ghilâ nga' kassa pon. Kèng mon aketthèng bân èlmo, mè' pola kalabân barokana èlmo, kaulâ bân ajunan èpasalamet. Kalabân semma' bân ulama, bi' ulama èghibâ kaulâ bân ajunan bhâjjhrâ dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sapora, bânnya' aghâjâ' bâ' ghellâ' ta' ènggi, Ka'? Tèngghâl khudz ma shafa wa da' ma kadar, bâ'-jubâ'âng buwâng, ghus-bhâghussa, mandhâr dhâddhiyâ kamanfaatan. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.